Bağlıqına selam dostlar, Seymurgü men oğan kalam, al bugün biz dostlar Death Worm degen oyundu oyundum olamız. Ya, bu oyunun kazakşa odarması ölüm kurtu. Ya, kuru oturganlarınızda, emna menüde kuru oturganlarınızda bizde mında ülken nandı bir kurt tır. Ya, korkunuştu kurt kuru oturganlarınızda mında ağızında mı neşe türlü tistere var. Bu oyunda biz osu kurtta oyundum olamız da neşe türlü zatların bağlıqın jeytim olamız. Өшім ойын қызықты сияқты шын менде достар, телефонға арналған ойын. Өшім ойнасаңыздар да болады. Лайктарыңызды басшыңыз достар, арна разыңдар азман болсаңыздар, акиттікал, ойнап көрейік ал, не ойын екен. В общем, мене достар ойынды бастап жатырмын, мене достар мен, оппа, қарандыр. Так, мене достар біз құртпыз жерін астына жүріп, оппа, секіруге отықтың қарандыр. Оппа, құсты жекші, құсты, бізге құсты, ойбай, өліп қаламыз, бізге тамаша, о, түйе жүр мұнда. Опа, мына жақта бір адам жүр, адам жейміз. Хоп. Ема, осылай жеткен ғой, қараңда достар, біз құрт сияқты осылай жердің астында жүреміз десіп, секіреміз де, мә, самолетке дейін секіре аламыз ба? Мына жақта нелер жүр? Тигрлар жүр, достар. Тигрлар жейміз, жануарлар жүр. Опа, сразу дофигасын жеп тастадым ғой, кәдімгі. Короче, естіп, жеп өсетін боламыз. Мәс саған машиналар сындырып отырмын мен. Дұрыс па ол? Дұрыс па, машиналар сындыру керек па? Так, тоқтандыш. Опа, қараңда достар, мында мынадай бір. Опа! Қараңдар достар, менде не бар? Ультавайтты аламын мен, қараңдар. Хопа! Короче, мен секіре аламын, қараңыздар. Хоп! Йо-май, осылай мен бана вертолеттерді сындыра аламын, достар. Мәссаған, оны не түсірт? Не мынау? Ойбай, бомба ма? Ойбай, ана бомбаға түспеу керек те сонда. Та, окей. Хоп! Блин, тимей қалды, достар. Көріңдер ғой. Йо-май. Тоқтаңдар, тимей қалды. Йо-май. Опа, мен сындырдым, екеуін сындырдым. Екі вертолет сындырды там, мыяқта жануарлар жүр. Так, тағы да бірден ашылды достар бізде мында. Не ол? А, мен оны отпен ата аламын қараңдар. Көріңдер ме? Опа, базар жоқ. Так, мен бірден емен ата аламын енді. Опа, дұрыс па мынау? Тана миналарға жақындамау керек қой да? Окей, жақсы түсіндім. Давай, үлкейе аламыз ба ше? Короче, достар, бұл ойын ойнаған адамдар болса жазыңдаршы маған. Бірінші рет ойнап отырмын. Түсініватқан жоқпын бірақ. Опа, миссия выполнена. Окей, мен оттым, в общем, да, соған қарағанда. Так, опа, мында қараңыз, достар, мына құрттардың түрлері бар. Маған ана ұнап тұр. Ё-моё, не трансформерлер ма, не бар мына? Мында түрлері бар, о, құрттардың қараңдар. Нешесі мына, нешеуі бар? О-ма. Мына құрт, ойбай, мынаны қараңдаршы, достар. Кит неге ұқсайды, достар? Дельфинге ұқсай ма? Че за фигня? Міне қараңыздар, неше түрлі варианттары бар екен. Так, бірінші уровень тұтты, окей, жақсы достар. Атака, улучшение садық, защита. Дальше, китка, келесі уровень дейді. Маған ойын өзі ұнаватыр, достар. Бастамасы жаман емес. Компанияны өтеміз, играть китка. Екінші уровень, көреміз ал не болатыны. Больша гня дейді, и китка, пофиг. Опа, қашан біз үлкейеміз, достар? Біз әлі кішкентай сияқтымыз, да? Мен өмірше, да, біз әлі кішкентай сияқтымыз. Давайте, үлкейі кішкене. Та, давайте, кім бар мында? Жейтін. О, жердің астында да бір дейлер бар екен, қараңда, жәндіктер бар екен. Осыларды жеп алайық пока что. Ей, қаяққа кетіпсің, братан? Так. Йо-майо, сразу вертолет сындырдым. Так. Хоп. Так, ну не? Да коробкалер түсіп жатыр. Не заттар ол? Машинаны сындырып тұрғансың ғой. Хоп! Йо-майо. Қайтып тұрғансың ғой. Опа, танктер келіп бастады. Цепная реакция. Так, тоқта. Мә, сендерге керек болса. Ну не, кстати, менде бірде. Опа, менде қарандар көріңдер ме? Новый бір не шықты. Приемчик шықты. Енді мен үш оттан аталам. Үш удар аталам. Қарандар, достар. Қарандар. Оп! Ойбай, әлі шыққан жоқ та менде. Окей, жақсы. Короче, пока сразу шықпайды екен ол. Нормально ойнап отырмын ба? Еще жақсы ойнап отырмын ба? Мұнда не істеу керек? Жеу керек па? Или просто сындыру керек па бәрін? Так. Ойбай, тоқтаңдар. А, міне. Шықты. Оо, көріңдер ғой, қалай. Просто қиратып тастадым мен. Мына жейміз, мына да жейміз. Так, оп. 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 Так, оп. Блин, көп кетті мына жер. Қиын болып кетті маған жеті. Опа, міне былай да секіріп атып екен. Ой, тапшы мен. Ема. Так, тоқтат. Миссия выполнена. Окей, жақсы, бұны да тұр. Оңай, пока что барлығы оңай. Ешқандай қиын іштен болғатқан жоқ әзірше. Екінші уровеньді да алдық. Жақсы, атакын көбейтеміз ба? Давайте атакын көбейтейік, защитаны көбейтейік. Скорость көбейте аламыз ба? Оны көбейте аламыз. Рывок. Рывокты да көбейте аламыз.
все болды бітті ағыра жетпейді керек ақша дальше насамыз үшінші өрейін окей кеттік ау айтпақшы ұстар мен құртты өзгерт алам ба басқа құрттарға ойнауға бола ма мұнда маған сол қызық топ тұр ау кеттік ау келесі құрт о иә шынымен де екен қараңыздар мына сатып алуға болады мына құрттарды вау қараңдар реально достар мұнда улучшение жасауға болады құрттарға бірақ бізде де осыған ойнай берейік әзірше бізде басқа құрттарға әлі достық жоқ кеттік ал достар ойнайық ал так кім давайте шығыңдар ал маған тамақ ішу керек маған мен қарным ашты о мұнда жәндіктер жүр төменде айтпақшы төменде қай уақытқа дейін жүре беруге болады айтпақшы емае астына дейін жүре беруге болады қараңдар базар жоқ сөйтсе жоғары көтерілу керек жоғарыда движухалар болып жатыр ох бір адам жеп кеттім так мә сендерге так қалай екен сендерге мә сендерге так омай пушкамен атып жатыр бұлар танкпен атып жатыр бұлар маған оп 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 емае ойбай осы биналарға түсіп қалмау керек өліп жатырмын достар болмайды бұл былай болмайды былай болмайды болмайды былай әне жизнім бар әне жоғарыда достар жизнімді қарап жатырмын так давайте емае әзірше өлген жоқпын ема кәдімгідей жақсы әдемі кетті маған көріңдер ғой мына жақта так тигрлер жүр нелер жүр мә сендер керек болса мә сендер керек болса қашып жатыр ғой бұлар мә сендерге реально достар бұл енді кішкене ойнаған қызық екен реально так менде үш не бар ғой атамыз мә сендер керек болса так тағы да кімді жеуге болады мында опа қалай екен қалай екен так танктар жүр мында емае базар жоқ мә сендерге керек болса жақсы ойнап кеттім че то достар оп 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 блин монетаны алу керек емае қай жаққа секіріп қойдым мен так монетаны аламын деп ала алмай қалдым жақсы жетпесін мә сендерге керек болса емае так қазір менде шығады достар ох монетаны алдым нормально опа е әдемі болды бұл әдемі болды реально бұл әдемі болды реально бұл реально әдемі болды все оңай әзірше нормально тұрып жатырмын мына жақта адамдар толы жүр ғой адамдар жейікші о қалай екен адамдар жеген так о базар жоқ кетті мынау мынау базар жоқ кетті реально так мә сендерге керек болса міне дұрыс емес жерге лақтырдым ана үшінені жақсы жетпес мә сіздерге бля ана мен рывокты күшті көремін достар рывокпен секірген маған ұнап тұр кәдімгі осылай секірген ұнап тұр маған опа емае так рывокты жасайын ба мен шығып о міне міне бітті ма қашан бітеді мына ойын че то бітпей жатыр ғой ох мынау жеп алайықшы мынаны бітті все так бұ да оңай болды достар төртінші өрейін ба нешінші өрейін болды үшінші өрейін болды ғой да оңай болды оңай болды міне енді төртінші өрейін ашылды так нені дамытсақ болады достар давайте рывок дамытайықшы маған осы рывок ұнап тұр рывокты дамытамын мен және защитаны дамытамын және атакам все болды ақша жетпейді екен окей жақсы кеттік ал достар жалғастыра береміз тағы да блин бұнда басқа локация жоқ па не неге мына мен неде жүре беремін шөл далада басқа қызықты локациялар жоқ па не бұл ойында жақсы так әзірше бізде кілем тек пустыняның темасы болып жатыр қазір басқа да бірдеңелер қосылатын шығар деген ойдамын так давайте астындағысын шығып қояйық ема не мынау астында бірдеңе шығып жатыр қараңызшы достар не мынау опасность дейді енді қиындай береді да короче да даже астында ойбай ойбай емае урон кетіріпті маған көріңдер ғой так братан сен жеуге бола ма о жеп тастадым опа опа так мына жақта адамдар жүр дейікші ал опа қалай екен білмеймін неге қып-қызыл болып кеттім типа өліп жатырмын деген сөз ба жоқ менде жизнь көп әлі опа ема қараңдар қалай ема қараңдар не болып кеткен мен тез өліп кеттім кәдімгідей ау не мынау неге мен тез өліп кеттім че за фигня мынау мынау типа супер удар ма қалай вау ема не болып кетті мынау базар жоқ кәдімгідей вау жо бұл әдемі болды реально бұл реально әдемі болды айырып тастадық қой просто миссияны ба не болғанын білмей қалдым соңғы жағында прям ультанып кетіп кеттік кәдімгідей базар жоқ бесінші өрені алдық керемет давайте достар рывок дамытайықшы тағы да және атаканы дамытамын все болды жарайтын сияқты менің ойымша мә тағы да бір режим қосылды блиц деген көрейік ау не ол так міне достар опа получите мында очко жинау керек та үш минутта
Okey dostlar, bir başka rejimde oynayatırıq. Bunda 3 minutta 3800 урон жасау керек па, білесің деп жасау керек. Давай кеттік, ал бәрін жеп бастайық. Так, мен қарсы емеспін өлтіруге. Мен қарсы емеспін очко жинауға. Опа, қалай екен. Так, 800 жинап тұрсадым. Оңай әзірше. Әзірше барлығы оңай болып отыр. Так, қиын емес әзірше. Ешқандай қиындықты көріп тұрған жоқпын. Білем-білем-білем, то-то-то-то. Так, оп-оп-опа. Опа. Йома, анда тағы да басқа спаунда тағы да бір жерлер үшін жүр, қарандыр, көндірме. Тек қана вертолет емес. Опа. Давайте. Йома, тиме қалдым. Йома, я тиме қалдым. Жақсы. Шетпес. Так. Блин, үлгерем ба? Үлгерем ба, үлгермейді. Давай, давай, давай. Тиме жатырым мен чөрді. Вообще тиме жатырым ғой мен. Йома, йо. Бұл өкінішті достар. Вообще тиме жатырым. Так, неше минут қалды? 1 минут қалды, 2 минут қалды, так, үлгереміз бе? Мәсен бірге. Блин, қазір мен өлем. Яғни, үлгермейді сияқтымен 3000 жинауға. Так, 2200, окей. Так. Йо-майо, не өліп кетті. Не шықпай отыр бәрі. Йо-майо. А, үлгереді сияқты, тоқтанда, тоқтанда, 3200 нормально. Так. Так. Опа. Қалай екен ал. Сендерге все ұттық. Ес, нормально қолымыздан келді достар. Шықпайтын бар деп едім, 6-шы өре. Жақсы, база жоқ, атака аламыз. Және рывок аламыз. Кеттік ал, жалғастырамыз. Өзі 6-шы өрейін ба, или 5-шы өрейін ба, сондайға жеттік. Кеттік ал, жалғастыра береміз. Ойында миссиялар көп сияқты жалпы негізі достар. Егерде тағы да қаласаңдар бұл ойынды жазыңдар комментарияға. Біз енді көреміз до конца тұғы бұл ойынды. Егер істірек қызықты болса әрине. Болмаса, охо-хо! Аңырады достар, жоғардан самолеттер қосыл. Тағы да бір дейлер. Ач күйінің функцит бұлар барлығы. Опа! Так, монеттарды аламыз әбізетіні. Монеттарды аламыз. Так, мәсіле керек болса. Қиратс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 ат
Ема, мясо рубку куттуғын әжеге. Бұл емен бомбаға түсе берем байдайды. А, мен емен жизнің ұжа азайып отыр дәрін дәрінде. Байқа отыр. О, майя, қашам өтетін өмізді ұқтұрып, а, мірян жүп болмады ол. А, адамдар жи көрек па. А, мен дұстыр ада қарамай отырым ән жерде, ән жерде миссия бар екен ғой, конкретті миссия бар екен ғой мұнда. Е, мұнда конкретті миссия бар екен ғой, мен қарамай отырым ба, деп бір жанында тұр екен ғой, самолеттер жейсің, адамдар жейсің. Сол кезде тапкенсің ғой мұнда. 7-ші өрінге жеттім. Все, давайте, достар, соңғы рет ойнап көрейік енді. И содан кейін енді білмеймін енді. Ал давайте, достар, соңғы рет ойнап көрейік, 6-шы миссия. Ал көреміз ал енді, мына жол енді мен кішкене қарап отырамын, қалай өтеді. А, мында бізге опа. Істеу керек мында бізге. Так, 2 минут көрсетіп тұр, 2 минут 46 минут, 46 секундта. Бірден жасау керек па сонда, сол минуттың ішінде ұту керек па сонда. 7 бірден жарыс дейді. Не ол 7 бірден жарыс дейді. А, мындайды ма? Я, түсіндім достар. Короче, андай жару керек қой. Я, түсіндім достар, андайлар жару керек. Шоттан самолеттердің жетеуін жару керек. Хоп. Так, түсім соған. Оо, жаман түстім мен кәдімгідей. Так, оу, қалай екен. Мә, сілтіре керек болса. Күттім қарандыр. Басып шоқ қарандыр. Ема, қарандыр, қандай үлкен бұл күттім мен. Ба, зыр жоқ. Осындай оқым күт бағада бір мен. Бағада бір осындай оқым күт мен кәдімгідей. Мә, қайтан кішірек кеттім. Жаман. Кішірек кеттім, бағада үлкен бұл жүрі өрі күнгі. Так, не істеу керек енді? Адамдар мен машиналар жеу керек, окей. Так, 10 машина жеу керек. Так, 10 машина. Так, 10 машина және адамдар жеу керек. Так, қарап отырамыз. Адамдар мен машиналар жеу керек қой, үшінді сізден. Опа. Так, мен саған машина. Оп. Хоп. Так, тағы да 4 машина бар. О, 2-ін жарттан соң сразу. Так, міне, мына жерде біреу. Хоп. А чё, машина сынбай қалды? Сынбайсың ба не сонша ма? Опа, қалай екен, 9 уже. Мә, сіздерге самолет, енді тек адамдар қалды, все. Хоп. Все, адамдар... О, қарандыр көрдіңдер ме? Базар жоқ.
Ta 30 daha da 10 adam kaldı. Всё, болсосын бүтет уже биздин мына. Та мана карап отуру керек. Мадам мен соң бәрне карамай отурып бу кейке. Касти карап қалсам. Оп. Блин, адамдар мен кичкене кеп. Дұрыс емес болып кетті мына жерде. Так. Так. Оп. Оп. 20 адам қалды тек қана. Так. Братан. Ёмай, юк кетті. Опа! Так, 4-теу қалды енді. Ең 4-теу қалды, ең 4-теу қалды. 4 адам қалды. Так, опа! Все, болды, бітті. Бітті. Ұттық. Иә. Бұл оңай болды шын айтсам. А, заданияларды білсең, істеу керек екен. Тез ұтсау болады екен уровеньдарды. Все, 8-ші уровеньді аштық. Базар жоқ, кәдімгідей дамытып тастадық қой уже. Қашан жаңа не аламыз, құрта аламыз, мен жаңа құрта алғым келіп тұр. Оу, мынаны қараңдаршы. Ё-моё. Бұл әдемірек те, қараңызшы, мынау алтыннан жасалған ба? Жоқ, даже құртқа да ұқсамайды, білмеймін бір. Не ұқсайтынын түсінбей жатырмын. Қолға ұқсай ма біреудің? Вообще, міне, достар, осындай ойын болды. Қалай, достар, сіздерге ұнады ма? Ұнаған жоқ па? Комментарий жазып кетіңдер. Жалғасын қалайсыздар ма? Қаламайсыздар ма? Білмеймін енді. Просто ойнап көргім келді. Play Market-те көріп қалдым, өте қызықты сияқты көрінді. Сол себепті видео түсірейін деп шештім. Сіздермен бірге ұнаған қалам, достар, келесі жолыққанша сау болыңдар.